Nabonun thusim ngai dingin kahin lem kit uve. Tunia hi Switzerland gam thu chomcha nasei kit utin. Switzerland hi leiset a jong vangam dan a kisei gam nomtah, mun nomtah khat ahi ti hi mi atamjon ihet soh kei diu ahin. Social media platform jat chom chom, YouTube, Facebook le adang dang ho a jong Switzerland gam anop dan le ahoi dan ho imu jing diu ahin. Agam hi ahoina seh seh a minthang ahipon, agam hausatna jeh a jong hi minche mama ahi kit in, vannoi a gam hausa le gam safe pen jong hi kit a, agam crime rate jong hi zero ti thei leu ahi. Switzerland hin vannoi a train lampi leinoi a kisem tunnel sao pen Gotthard Base Tunnel jong anei kit in, kilometer 57 asao ahi. Switzerland gam mite hin vannoi gam dang dang sangin chocolate aha neh diun, kum seh le 7 million kilogram val chocolate asemdoh jing un ahi. Switzerland a hin dil 1500 val aumin, agam tap water ho maimai jong khu gamdang mineral water ho sanga theng jo ahi. Switzerland hi ahina mong monga hoi ahin, mihem semthu jong hi dehlou ahi. Agam ahoina natural beauty chule unique culture, festival jat chom chom le agam dan le mol ho chule amipi hin dan, akhosah dan, akimanchah dan ho hi vannoi a gamdang ho sang sanga jong jat chom be kit ahi. Hijeh a hi Switzerland hi Heavens on Earth ti chu leiset a vangam tia jong kiseilo ahi. Switzerland hi Europe continent lailung lama um ahin, gambung len cheh li, Germany, France, Italy le Austria hiche ho cheng hin aum kol ahi. Hijeh a hi agam culture le ham le pao jong pao khat seh hilouva, pao chom chom kigom khom kit ahi. Switzerland gam hi 41,250 square kilometer bou a len ahin, eiho India gam a Himachal Pradesh gam seh seh sanga jong neo jo nalai ahi. Hijongle agam ahoi dan le agam kimanchahna lifestyle lama ivet na ahile, amaho hin global a vannoi mipi hetthei a umdoh jou kit u ahi. Agam mong mong hin Alps Mountain kiti mol le lhang sangtah le vethoi tahtah aneina ho jeh le buhbang lhang glacier kiti hoi tahtah aneina ho le dil len hoi tah le nom tahtah aneina ho jeh a jong hi vethoi chom dehset kit ahi. Agam pumpi alen jo 60% tobang hi mol le lhang ngen ahi kit in, 30% ho tobang hi phaicham le gammang engsel sel ho ahi kit in, vannoi a gam hing pen le atheng pen in jong akihe in ahi. Agam population mi jat mong mong hi 9 million lah ham bou ahin, India gam khopi len behseh lou ho jat bou aphah jou nalai ahi. Agam mi khandan jong angan in, hijeh hin ami ho jong gam len tahtah lo in acheng thei un ahi. Switzerland a hin official a aman u pao jat li aumin, German, French, Italian chule Romance hicheng hi ahi. Chuho lah a chun German hi akihaman pen ahin, chuti louvin English jong hatah in ahe un, amang kit un. Hitia agam multilingual culture jeh a hin Switzerland hi Heart of Europe tin jong akihe in ahi. Swiss gam mi ho hinkho man dan le kimanchah dan hi peaceful mama jing khat chu ahin, ami ho hin khopi thupi tahtah ahilouleh building thupi tahtah sem sangin agam nature mong mong toh chenkhom ding joh alheng jo un ahi. Agam hui le tui ho hi vannoi a atheng pen loi ahin, ami ho jong ahing sot thei un, adam thei un, agam mong mong jong vannoi a happiest nation lah in apang jing in ahi. Switzerland hin khang thusim lui tah le hetnom um tahtah jong anei in, agam a dinga thudih jat chom beh khat chu ahile, 1815 kum a konin Switzerland hin gamdang khatcha toh gal anei khapon ahi. Hitia hi amaho hi neutral a ana um jing uva, hijeh a hi World Organization len United Nation le International Committee of the Red Cross kiti hon Switzerland gam sunga hi a headquarters len ho asem u ahi. Switzerland capital hi Bern ahin, ahinlah agam khopi len pen le aminche pen chu Zurich ahi kit in ahi. Switzerland hin vannoi a strongest economy jong anei in, agam currency Swiss franc jong hi global a stable pen currency hikit ahi. Switzerland hi pung, chocolate le bank hiche ho jeh a jong hi nasatah a minche ahin. Swiss Bank kiti jong hi a privacy le a security hoi jeh a vannoiya mihausa billionaires hon aha man mama jing u khat chu ahi kit in ahi. Swiss gam a hung kisemdoh pung ho jong a design le a quality hoi mama ahin. Brand minche tahtah Rolex, Omega le TAG Heuer kiti ho jong hi Switzerland a kona hung kisemdoh ngen ahi. Swiss gam dan ho hi adang toh akibang lou atamin ahinlah amaho dan ho hi deium tahtah ngen hikit ahi. Sunday ni le in vela natoh chule thil ginhat tahtah a suhging ding ti ho hi akiphal pon, miho nomtah a kichol theina diuvin hiho chu suhging aphal pouvin ahi. Apartment abanga chun jan le toilet a tui suhlhah, toilet flush bol ti ho jong hi akiphal louna jong aumin, gancha nakivah a ahi jongle achangseh a navah ti ho um theilou ding hikit ahi. Vetsahna in vacha khat nakivah ding ahi a ahile, akiloipi dinga adang khat toh navah tha ding, achangseh a navah theilou ding. Nga neocha cha goldfish kiti in a avah jiu ho jong khu khat sehseh navah ding kiphal lou ahi. Switzerland train ho khu vannoiya best and punctual pen jong ahi kit in, a train ho lah a The Glacier Express le Bernina Express train kiti ho bang khu oltah in nomtah in akitol un, vannoiya express train ol pen in akihe in, asunga tou mihon agam alhang ahoina ho avet thei uva, mol le lhang phaicham nom tahtah ho avet theina diu tia hi abolpeh u ahi. Switzerland gam weather jong hi nomtah ahi kit in, satlai le phaicham jouse a-eng sel in pahcha hoi tahtah ho apah in, phalbi lai le muntin buh bangin hoitah in akhudim jin, agam a dil ho jong atheng setset jengin, adum selsel in phatvet mirror banga kivetna thei ngen ahi kit in ahi. Winter sports kiti ho hi agam a minche mama jeng ahin, sports item lah a gahet thei dinga skiing, ice hockey, snowboarding kiti ho hi min aha ngaisang pen chu ahi. Vannoiya tennis kichem minthang Roger Federer jong hi Switzerland a kon mi ahin, International Olympic Committee headquarter jong Switzerland Lausanne muna um ahi jeh a hi Switzerland hi Olympic a dinga a inpi a ahin sodoh kit ahi. Switzerland a hin mihon car ho sangin cycle ho angaisang un, khopi le khoneo ho jouse a cycle a lhailena thei ding lampi akisemin akijopmat soh kei in, thinglhang gam le mol lam ho a kal ding ahi teng vangle bike ho jong amang ji thou nauvin ahi. Swiss mi ho hin cheese le chocolate aha neh lheh un, ahinlah vannoiya mi damthei le a fit pen ahi nalai un ahi. Ajeh chu amaho hin niseh a kenga vale hiking chule cycling ti ho aha bol u ahi. Ahile tuhin Switzerland a mun minthang mama ho le vet dinga nom tahtah ho phabep gasei kit utin. Switzerland hi kei jong kaneo a kona kache nomna pen khat chu ahin. Switzerland chena bang nei hon hichea hung kisei mun ho hi che louva na Switzerland trip che u lhingjou lou maithei ahi. Switzerland hi gam nomtah, heavens on earth tia kihe ahi jeh ahin, kumseh in mihem a million sa sim agam ve dingin agache jing un. Hijeh hin vannoiya tourist destination top list lah in jong ajaovin ahi. Switzerland gam akiminphah tenga ahile miho lunga hung kilang masapen chu hiche Matterhorn kitina mun hi ahi jin, hiche gam mol le lhang ho hi gamdang bang lou helin avet hoi mama jengin, hiho jeh ahin King of Mountain tin jong akihen ahi. Phalbi lai le skiing a dingin anom lheh in, satlai le hiking na dinga nomtah ahi kit ahi. Hijeh hin Matterhorn mun hi vannoiya lim kiha kapdoh pen jong ahi kit in, hiche Matterhorn mol noiya hin kho hoitah khat, Zermatt kiti khat hi aumin, hiche kho neocha hi avet hoi dandan, fairy tales ho a kisem thu ho hile akilom leuvin ahi. Hiche mun adang sanga ajat chom a, a special na pen khat chu ahile, akhosunga hi gari kiti kiphal lou, electric gari ho le sakol gari ho bou aman u ahi. Hijeh hin agamsung hui jong atheng set in, damtheina jong apeh be in ahi. Tourist ho alhangpia hiche Matterhorn mol ho sehseh ve a hi hung ji ahipouvin, akoma kho Zermatt mun nop dan le amiho hinkho man dan ho ve dinga jong hi hung jiu ahi. Switzerland a mun nomtah kit khat jong chu ahile Lauterbrunnen Valley kiti hi ahi kit in, hiche muna hi twilha hoitah tah uma, songa kisem mol sangtah tah ho le phaicham eng dit dit, pahcha jat chom chom pah hoitah tah um ahi. Hiche muna hin twilha minthang le vethoi mama Staubbach Fall kiti jong agam phaicham a chun ahung lha in ahung longsuh in, atwi jong atheng set kit in ahi. Hiche muna mun nom kit tah khat chu ahile Jungfraujoch kiti, a Top of Europe tia jong kihe mun hi ahi kit in, hiche mun lhunna dinga hi vannoiya cogwheel railway sangpen a kon che jiuva ahi. Chubana Lake Lucerne kiti dil jong hi mun nom mama khat chu ahin, akom avela chu mol le lhang hoitah tah le khopi hoitah in aum kimvel in, hiche dil toh kinai a chun Mount Pilatus kiti mol chu aum kit in, hiche mol hi masang lai gollui thusima Dragon Inn toh kimatna anei kit ahi. Tulang a hin vang hiche mol chunglang chan chena dinga hin cable car ho aum tan, bailamcha kaldoh jeng thei ahitan ahi. Hichan chu Switzerland thua themkhat iga sei u ahin, hichea hung kiseilou mun nom tah tah ho jong adimset in hijongle, tunia dingin hicheng chu gasei u hitin. Video hi hoi isah ule like, share ana bol utin. Video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.